Perles sur mes joues, larmes lactées, amères, indiennes. Tu comptes à mes oreilles, ma sœur, tel le chant de la harpe sous les doigts de la musicienne des eaux. Ta voix m'ensorcelle, charnelle, fertile est le fil, profonde. Elle enfante la terre. Celle qui aime toute chose se rappelle la parole des sages, femmes, des mères de nos mères, grandes. Souffle originel, maternel, matrice des hommes. Sur le pont arc-en-ciel, d'un bout à l'autre, l'amour se dessine derrière les ruines. Il chemine, il pardonne, il façonne les corps et les âmes. Il plane. Rejoins celle qui aime toute chose près du ruisseau, gardien de leur alliance. La tête posée sur son épaule, elle regarde le colibri qui traverse le miroir de l'absence. Guidance du ciel, libre. Il vient du bout du monde, où il a survolé la forêt du roi des grands cerfs. Face à l'horizon, la pensée se dissout. Secouée par les vents de l'été, elle s'évapore, jaune, or. Dans les champs de blé. Grand-père soleil se retire, laissant place à grand-mère lune. Ensemble, celle qui aime toute chose et chien à plume, traverse la rivière, puis il s'éloigne au-delà des plaines sauvages. Alangui, endormi, l'amour est si doux. Il se loge le soir venu dans les courbes de son ventre. La peine est mise au repos, bien au chaud, dans le cercle des femmes. Appel de la vie qui foisonne, la récolte approche, au loin les cloches de mon rêve sonnent. Oh mon berceau, je voudrais disparaître pour renaître au présent, sous ta peau.